Eesti jalgpallimeeskond kohtub täna staaridest kubiseva Hollandi meeskonnaga. Hollandi praegu väärtuslike mängija on Robin van Persie, kelle hinnaks on 45 miljonit eurot. Kas meie meestel hollandlaste vastu mingisugus šanssi on, sellest saates räägime. Kevadine ilm meelitab inimesi jääle. Näitame oma saates, kui raske on jääaugust omade jõududega välja saada. Siukast ülikonda ei ole, see ei tasu jää peale enam kevadel minna. Ringvaad on teiega täna õhtul alates kella 7.